शिक्षारोमै खातामध्ये फायानी बागै तर खेबेबा थाखरालाय बुमा हो जागै हामजोक्षनामै telang diano syafang bedogai rewana no tulung tulung aku ayana tulung tulung aku ayana tangi itu boy tangannya seremung to kebang mana mangka oro cinti bridal hiningai ko tiklai jak mani bagai ke tabok buskango semi final to kaka ke tabok buskango final thanani bagai sapurok belai nango khna those ke ano sapurok klai tongnani bagai ang joto lukurong no sanamusung Hingke neng je recamung hafarok phai mane hingke aboni ni imang le tamo wan sokmung rok tong buskang thinang saloni ni tamo imang tong imang to bono ang kroksa recap nai kereng ngai sini jangmani musunggo agini simino hingke abono sai jogoi tongbuta musuk jorti thangai mano buskang bo tamo songs no recawi neng je tabo theater raw no select engkha aborok le sai salukurok no sai khna ang theater raw no recap mani hingkake ani select kaisa tongo obong hingke sini takok sarbi molni recapmung khapang sebano rutuk hinmani no hingke borok kaisa select khairman tongo tulung tulung hinman no hingke oboro sabunyo borok khna thojongman bisingtei ano select khaika hingke neng je or chamung hapar phaika tabuk neng abo select bo engkha ke aboni buskang rok le neng aboni selai sekang rok neng tamo rok khai tong neng tamo student da na kuno ekta abo samung be khai tong ang student no tongo hingke mane a pori tutei no kaisa kaini jagao ang resap nani chance po mankha ano talangi resap khata amo haita neng je student hini samane college de na school ni college bo college no pori tong Rabindranath Thakur Mahavidyalaya college pori ke neng khoroksa student tutei je neng recamung phaika hingke boma hai neng jorana hari rok practice rok khaika recamung rok le practice to ma khaya khowa saphano hanai ko khnawo nya je khna mana abono resabu tongoda khna khnawo shirungota practice khlai jagya ko ke nini para rok ai ke nini kisa nini para bo jaga ning nini guardians rok tamo rok khai tong nini buma bupa bo hai rok le neng sai khna ani para hingke ang tongma hingke chandram para o tongo hingke ani ama ani baba khe to kari kheta bo thangnai 2021 ni December 17 tariko bo tei thangjaka hingke tabo ani ma simino tongo hingke ani ma ani kri bo tongo sla roksa hingke au hainta nini amale tamo khai tong ani ama musa khaya hingko sini raba rok kisa tongo obono no ani manai ba ani ma ralaini amo hake nusung choli tongnai jawta neng je samane nini para to saka hingke de omo bo district by khobjak bo sub division by khobjak abo Sipahijala district Bishalgarh sub division Sipahijala district hingke je nek tabo recamung hapar to phaika neng sire rengkha tebo buskang ni sal rogo nini wan sokmung tebo kotor japiri sewoi nini abo hai imang rok le nini tot ang recapnai ngai no buskango agogna musungo ke neng pai thago hasteni luko rok no nini bisingte khai tamo kok kasanai jate nono nugui bo te kwbangma abo hai rok tong mane singer nai rok bo tong mane ke borok no nini bisingtei neng borok no tamo kok kasanai tam sanai
tabuk recapung hapar hne kaisa to tiklai jakau belai khena kaham kwbangma sini sikla sikli rok hamya lama bo thangli tongo inke obo hai lama tiklai jakmani bagai belai khena kaham hine ang mansugo ke tabuk je tin Tripura hasti to belai ke tabuk bini dofani slai sang belai ke kelek jak tabuk sana thangke ke to drugs rok keba obo rok bai kwbangma sikla rok kubuli tongo ke obo rok no bo o lama o thangya tei tabuk nono nugui tei nini loge je selek ongnai borok rok nugui kaham lama o yapri sei phaina bagai nang borok ni thani nang tamo ko kesarnai obo no kesarnai jate lama hamya o thangya oi kaham lama tabuk recapung sini kaham lama to sini sport rok tongo aro rogo bo seng jorana hari thangli mangka hinke belai khen kaham jate lama hamya o thangya tei tabuk khela dula aro rogo bo seng jorana hinke belai khen kaham nini amani bumung le tamo an mani bungke rekharani deporma nin babani bumung khe an babani bungke purnabasi deporma hinke bukuk Susmita nung bo yaro ni simi nini risa munggo nung yapri rok rija khana hai mato ang recapung yapri semani hinke to je bosorani baba thuyo bobo khana jangno mane ang bosoro tiningo recapnani chance mani tongmani bo saimanja hai phano ko bo thangpaikha bo nolanglia ang December ni 21 tariko 2021 ni yapurun simi angga kasauta recapung hapar oh belai khena khamani ko bini babu asungsarna yakar thangmani yagulo bo bo risa mungo yapri rikha ga haifano bin babu bo belai khena naina numsungja khana bini risa mung rokno haifano apro nugui malia asungsarna yakri thangmani bagai ane nung apro agin thegeda agin simida nung risa mungo belai khe risam na musungui tongmani na ni babu thimani hini nung risa mungo yasagui narkha mane tam kisa kisa khnamani nini babu bo risa mungo belai khena hamjogo hine gai ni babu bo agi risa mung rogo bo risa mung rok bai bo godal jaro hini kisa khnao nung abone ti rogo khunu sande musu ani babu bo belai khen recapung na hamjangnai borok no bo koyekta recapung bo bini sijak tei bo tiklaijak bo tongo daba kya sade risa mung kaisa hingke no joto da khana kabang saimia o tongthok sachelang jora himani yabo bini sijak recapung no hingke te tangsa tongo obo khe no ashike naithokani hine himani o recapung bo sijak bin bo bai sijak ta acha acha hingke risa mung rokno jeng YouTube rogo naikhenke ritukhangke naimanai tana manai ao belai khena tongthomani ko hingke do hingke bukhuk nung kaisa kok kisanono sungnamu sungo Tripura Idol to nung tabuk buskang semi final to nung select khungkha hai deba na hingke nung semi final nung result of kisa thothok ati hairok matong abo tong tam sanai tang hingke be joto sira samna kereng mang saimi ata bahai bong no ang ani mansak ang to chai tongnai sujor ti kaham khlaiman belai khena hambai saman bagi hingke tabuk tekse kok sungnai nung Tripura Idol tomung no nung winner nung thaga hingke nung luku tamnai nung tam sanan musung nung winner ungkhangke mane lukurong no tam boti kok message rinan musung tam sanai nini baba je theimane abo bisi bosor rok ongkhana tabuk sajora tabuk sujora 2021 ni December 17 tariko thuyo hingke tabuk 2 year hai rok ongkhata nini baba je bo je tabu gan rok sei kalanga himane abule nini baba theina sekang de o gan rok release rok ongkha theina sekang onek theina sekang abo o tal ni no 8 tariko ongnai nong ni mo semi final hine Tripura Idol ni
हिनके ओ सेमी फाइनल रले नों बो गान रok रोजाबनानै बागै निनि तामो अबहाय वान सम रले तो नों sak selection ode khai tongkha bo गान रोजाबनाय borok ke sawo tabuk je semi final o je rochapmung rochapjangnai abo borok no select khlai donai 3ta rochapmung ma rochapnai sing joton borok select khai donai ta hamhai abo tamo गान rok abo borok no sal saka o i saka rohoka joton no rohoka नों जे रोजाबनानै दासिमथ' साका हिनके निनि बिसिंते सिनि दिब्रासा हदानि मामिता गान आयखेबा गरिया गान abo hairole nang sidi serangka redi rojabi rong naikha mamita i rojabi naikha goriya rok rojabi naijak yakuta ke nang buskang salola abo hairole serangna bai thari mansong serangnai ang phaide sini bukhukjuk Susmita Deborma bo tabo theater round ro select ngai tau top 10 a sopaijak hinkhe jang bini khoktui tangsa tangnai gan khanai nene bana bukhukjak nang je rochapmane nini bisingte bo song sok nang rochapna abo rok kisa lukurok no rochabi khanari angke ang rochapnai chini tako khandara sekang bai bai parmitari angni ar chamuna rochapnai nuglaya hinmano nuglaya shiksharomai khatang made phayani bagai terek khemeba thakrai lai buma ho jagai niniani kothoma ba ashik deyangkha niniani kothoma ba ashik deyangkha langma tangsabo jang khapara bahim laima lam prabu goba rojo khunanakha bye te nini kubuni select khaijaro abo hairole to abo anje semi final rochapnai obono kisisa rochabi khanari sino da hamjak shinamai telang diano shapang bedogai rewana no hamjak shinamai